Nos a tuma kontakto ku mas persona, mas vários persona ku tin konosementu riba e tereno di maneho finansiero. Nos a disidí ku nos ta buska i den e buskamentu ei nos a haña e señora. E señora despues ku nos a papia, nos a hiba un kombersashon personal kuné, ku henter e tim, henter e grupo, asta ku e partidonan di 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 den kaso di koalishon i tambe asta esunnan di oposishon pa nos a demostrá tur hende esaki ta un persona ku mi ta kere ku tin un Boneiru na pecho ku por yuda Boneiru den e kaso aki pa nos yega na e parti di stabilisashon, trankilidat i konfiansa bèk pa e parti di finansa sigur. No solamente esei, nos mester restablesé bèk e trankilidat den e aparato gubernamental. Uno. Di dos, a establesé bèk e konfiansa entre Boneiru ku CFT, e Kolegio di Supervishon Finansiero, i tambe e konfiansa entre Boneiru i Hulanda. Dus nos ta kere ku nos ta un persona ku no tin interes di bai bai subi un lista polítiko mañana Dios ke, pero nos ta buska un persona pa hasi e trabou awor aki na benefisio i bienestar di Boneiru. Anto e parti di finansas ta keda un problema si nos no atendé debidamente. P'esei UPB a bisa, nos ta para pa e responsabilidat aki, nos ta tuma e desishon i nos ta karg'é. Nos ta karg'é pasobra nos ta kere ku Boneiru mester wòrdu bon sirbí i no a base di amistat i politikeria. Ke mende por a kohe hinka ken ku ta den e departamento, anto bisa no ta e direktor di e direktorado tin ku hasi trabou, ta hefe di finansas tin ku hasi trabou, ta nan ta responsabel, no ta bèrdat. Ora ku CFT òf Hulanda ta akusá Boneiru, nan ta akusá Bestuurscollege, e diputado di finansas. Ta p'esei nos a buska un hende ku ta kapabel, ku nos tin e konfiansa den dje i ku tin e bon reputashon tambe den e mundu di finansiero ku e ta trahando pa p'e, pa nos por haña su persona disponibel pa traha pa Boneiru. Anto nos ta hopi agradesido na e señora aki ku el a tuma e desishon di yuda Boneiru. Pero si mi ta kere awor aki ta basta ku humiashon, ta basta ku difamá hende. Anto pa basta ku laga nos bisa duna e hendenan espasio pa nan por traha awor aki. Pasobra ta masha tempu a sobra. Dus duna nos e chèns, anto por usa nos despues.